Chasalo Salkwtal Trust ni luajijakma bai Jompuijala Kendriya Sara VC ni New Grace Hill School o khlaijakha free eye check-up camp. A camp ni bisingtwi Ayushman card tongnai khorok bwrwino mokol operation khlainani sep sap rwjakha. Aswk kok sanani thang khoroksa adong sakha, Salkwtal Trust ni luajijakma bai lukurokni kokno uansugwi Jompuijala ni Kendriya Sara o khlaijakha kaisa free eye check-up camp. A camp ni bisingtwi khoroknwi si hai cataract bemar manjakjak tongo. Borokno camp ni bisingtwi twlangwi operation khlaimani yagulo teisa kiphilwi rwjaknani kok tongmani. A operation Ayushman card ni bisingtwi joto free no khlaijaknai hinwi. Phiyaba aswk kwbangmani bisingo khorok bwrwini yago se Ayushman card tongo hwnwi sakha, tei rokni yago kwrwi hinwi. Aboni bagwi borokno rwui manliya free treatment. Abono twi belai kheno kha khamjakmani kok sakha, Ayushman card tongkha hwnkhe joto free o wngkhamung hwnwi. Chwng tini oro Jompuijala Kendriya Sara VC ni under o nini New Grace Hill High School, o school o chwng kaisa free eye camp organize khlai laimani. Chwng chini Salkwtal Charitable Trust in collaboration with chini Ashwini Netralaya Agartala ni private hospital, borok bai collaboration o chwng tini eye camp oro songsa laimani. Tini eye camp ni main chini naharmung tongmani, camp o joto eye related problem rokno to chwng check up khlaiwi necessary medicines rok aphuru rwnai, power chosma rwya phano power check khlai, bo power ni chosma use khlaina nangnai, aborok rwnai. Aboni logi logi main chini naharmung tongmani je sani klaijak ba cataract patient, je patient rokni operation nangnai, abo hai patient rokno complete package free of cost o borokno oro identify khlainani, oroni hoite chini gari baino hospital o twlangnani, aro hornwi tongnani, chanani, operation, bebakno tai operation ni pore chosma rwui, bandage khulugwi, haino hai o je camp ni hoite borokno twlangjagwi tongo, o camp no borokno kiphilwi rwphai phinani, obo hai complete kaisa package no swnamwi, tai o naharmung no bwskango twino chwng tini camp oro organize khlai laimani. Overall 70 plus nini patient rokno chwng oro nai laikha tini. Aboni bisingo 20 plus patient rokni cataract gwnang khlai manjakha. Phiyaba belai kheno kha khamnani kok, unfortunate, je o 20 plus cataract je manjaknai borokni yago Ayushman card kwrwi. Ayushman card kwrwini bagwi chwng o je free operation ba free medical je treatment, jeta complete chwng borokno rwnani tongmani, abo chwng rwi manliya. Tamni hwnba o je free medical je o treatment operation jeta rwjaknai, omo completely Ayushman card ni upor base khlaiwi rwjaknani tongmani free of cost o. Phiyaba ang belai kheno uanakha, ang at least o je amchai, o chini amchai rogo le taksisa mane awareness gwnang borok rok tongbaimani ba, obo hai mane tamni government ni je scheme rok no twiwi taksa aware tongbaina, taksa khir khir tongbaina hwnwi ang uansugwi tongmani, phiyaba tini ang reality tamo abono mane abo bai ang thutaikha hwnwi mano. Tai belai kheno kha khamkha, 20 plus cataract patient ni bisingo se matro khorok bwrwi patient ni se Ayushman card gwnang khlai chwng mansio. Tai bad baki rok hwnkhe koyek jona mankha Ayushman card swnamjakna tongo, phiyaba tamo hwnai borokni abo active ya, inactive wngwi khlaijak, KYC thik thak khe kwrwi, abo hai khe mankha. Khoroksa khoroksa khe chwng abo hai khe mankha, operation hwnkhe no kirijagwi borok thangnani naiya, abo hai rok khe katwi tongnai bo mankha. Hwnkhe overall chwng tini camp ni bisingo chwng jeta experience khlaikha hwnkhe obono je sorkari scheme, especially nini o je health related je dal bidal je scheme rok tongo, aborokno twiwi chwng nangmani swk aware ya, chwng khir khir ya. Jodi wngmani twlai tinini dino chwng oro khorok bwrwini jagao mane 20 jonani slaibo kwbang patient rokno chwng twlangwi thangwi mankha mo operation ni bagwi. Borokno kaham jagao tonwi, kaham hospital o kaham operation, kaham treatment rwui, bebakno thik thak khlaiwi haino hai chwngno chwng same gari baino borokno o camp ni jagao no jagao chwng borokno tunwi rwphai mankhamu, borokno bebakno thik thak khe khlaimani yagulo. Phiyaba belai kheno unfortunate chwng o awareness rok kwrwini bagwi borokni thani chwng abo khlailai manlailiya. Khorokbrwi patient no twlangwi chwng tabuk thangwi tonglaio. Borokno khwna operation khlaijaknai, Monday o borokni bandage khulugwi, chosma rok akorok rwui Monday sarigo chwng haino hai omo hai jora rokno borokno tubuwi oro o camp ni jagao no jagao chwng borokno kwlangwi thang painai. Ang koina muchungnai amchaini jara leadership o tongnai, jara sijak nukjak lukurokno je phaidi chwng chini gana gini o tongnai lukurokni thani o awareness rokno chwng kisa rwlai wano. Tangwi hindi Ayushman card sudu mokolni operation ni bagwi simi ya, abo dal bidal teibo health related government ni je sep sap rok nana thangtani abo belai kheno useful, belai kheno samungo nango. Chwng abono sak nangya wnglaiyawi chwng abo jotono swnam laiwano, yago nalaiwano. Tai government ni dal bidal scheme rokni sujog subida rokno sep sap rokno chwng jate nai manlaina tei chini aware kwrwi abo hai lukurokni thani chwng abo hai awareness rok phaidi chwng kisa pirlaiwano. Abo hai kheno amchaini sinai nungnai lukurokno kobongmung narwkha. Kami amchaini lukurokno haste haphangni joto sep sap saiman rwnani bagwi swkangwi phainani bagwi, abo hai hinkhe financial o nangmani jorao mannai kaham sep sap hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.